dak Jengkha Town Committee a-office along nelitum rong asar kedo-an, Town Committee kaparlo arong asar do-an nelitum chingvai ponlo, decision en ponlo. Lasi laso decision ke-en pon ateng nelitum lamrai deng ponsi pini ladak Town Committee office along vang pen nelitum la kerontang council pen laso authority tong kepilone mate kosonlone nelitum rongso rongbot atum ke chininedetlo, seta laso house number plate nangkeron laso aphuthak, lasi nelitum ke, nelitum kedo-an arong asar atum pusitame nelitum dak Jengkha kaparlo an, Town Committee kaparlo an arong asar bang 56 bak do, seta neme nelitum ke inut ta chekroikre. Lasi labangso aphuthak si hala ke kerontang, kisuman adim ke house number plate ta kerontanglo, lapen kisuman adim ke ronre adim ta dolang. Lasi la kerontang adim an pusitame nelitum pini Jengkha Town Committee office along vang pen nelitum laso house number plate abang ke nelitum nangchebek thulo. Lasi nelitum along abang ke Town Committee along abang ke nangnelang pusi nelitum abang ke cherailo, kadokave arong asar atum anta. Lasi nelitum abang ke athema dak ke nelitum keduk kelak arat saidelang, la atok kedo haihui atum an sitame arong asar rup asar pen kedanglok, lapen amekar mithur atum kedanglok, nelitum ke kecholongle kejunlongle arat saidelang. Lasi nelitum ke Town Committee along kedodun akiji a-capacity ta avelang, athema ladak ke ason ason atek do. Lasi emethang epok thavok aning ke kechoji aphan pini penam dak koson ma, laso adim ahavar along abang atok ano kedo atum ke, lasi nelitum abang ke halahui a-tax amukha pusitame, ason ason a-tax amukha sitame nelitum kipi unji ajakong avelang. Lasi nelitum ke keduk kelak arat saide, lasi council along kachari pon EM lapen nelitum dak Hamren local MAC mate EM Mongsing Timung alangliphan sitame choningrilo, lapen council along kachari ponbom Chief CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame choningrilo. Lasi nelitum dak Jengkha Town Committee abang ke bitong nangnelang pusi alanglitum aphan sitame choningrilo. Nelitum ahin pen abang ke council ahin pen sitame nangbi bor-idet pusitame nelitum ahin abang ke chekroidun thekthe. Lasi chekroidun thekthe lapen nelitum abang ke un-an pen pusitame nelitum ke party alam aphan nelitum paphodamde, ladak ke nelitum ke BJP a-party ta dolo, Congress party ta dolo, lapen ASDC party ta dolo, lapen APHLC party ta dolo, nelitum ke party alam vangve lapen party nelitum chipupe. Lasi nelitum ke party chipupe pin pen nelitum ke party akam party abang belek belek cheklempo. Sitame nelitum akemang abang ke nelitum dak Jengkha Town Committee kaparlo an arong asar atum nelitum kemang ke esonvet Town Committee abang nangbi nangnelang. Lasi nelitum ke cheparailo. Jongsi nangbidet pulo tangte nelitum ke un-an pen sitame nelitum ta suluk sodak dokok pulo tangte council chari atumsi adai che-en nangpo. Lalo.